Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Bagi minum dong. 꽃이 피었습니다. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi. Bagi minum dong. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Wah, segar banget. Tambah lagi, tambah lagi.